Tili katikati mwa nyengo ya Easter ndipo lero ndi la Mulungu pa 5 April 2026. Ngati muli a Kristu ndiye kuti mukumbukira kuti Yesu amene anampachika pa mtanda lachisanu wauka kwa akufa. Ndi Happy Resurrection Sunday panonse amene makhulupirira Yesu Kristo komanso ndinu achipembedzo cha Chikristu. Tafikanso ndi programu ina ya The Hot Current imene timabwera pano kuti tikambirane nkhani zikulu zimene zikuchitika mdziko muno. Tikamakambirana nkhani zimenezo chilungamo chimayenda ngati madzi komanso sitimanyengerera sitimapepesa. Mbali zakuno muli ndine Nkhwenda Vili Wonder Msiska ndevu zamwayi. Sindili ndekha, tabwera nawonso ambuye Bishop Chimwemwe Chafumuka. Takulandirana ambuye Bishop. Ndathokoza kwambiri. Mapopula suti apa mwamba zenu. Komanda kwana. Mwakwana mu mpando. Flag ya Malawi yapopo kati baphika limbali yapopo ayizosamba mphamu. Zosamba. Mamenya mawu ndiyesa Resurrection Sunday. Ko basi. Wauka mulibemo manda mulibemo. Kuko joba utabanga kwera ko. A living man has got work to do. Yes. Mbali yauko tili ndi amngoni wawo ameneyo ndi bambo Bayana Chunga. Ndakulandirani uchunga program yathu ya lero. Zomwe kwambiri. Nkhani zathu ndi zitatu. Nkhani yoyamba tikuti zopindapinda zokhota zidakapitirirabe ndithu mu nkhani ya Amaryllis Hotel. Kodi kukuchitika zotani kumene kuzikuoneka ngati sizikutha, ukuona ngati mufika kumapeto ubva kuti yakwaphulikaso ina. Ndetu funa tikambirane kuti tayenda bwanji kuzafika pamene tili pano nanga chachitika china ndi chani chokuti Amalawi adziwe. Nkhani yachiwiri tikunena kuti pamene amalumbirisa mkulu wa intelligence mziko muno, National Intelligence Services Director General amenewo ndi Major General Braze George Saenda Mutharika adawauza kuti chonde muzindipasa intelo yolondola kuti nzipanga ziganizo zolondola. Kodi anthu nonse amene mukugwira ntchito ndi apule mukuwapasa zolondola kuti iwonso azipanga ziganizo zolondola, mukaphonyesa nawonso aziphonya. Kodi ophonyesa apule azitani naye. Tilipo mpano kuwunikanso nkhani imeneyo mokuya. Yomalidzira tukamba kuti pamene nkhondo ikupitirira ndithu pakati pa mayiko a Israel, America komanso Iran zatikhuza kuno chifukwa mafuta sakupezeka bwinobwino yayi. Mati diesel peno khangati wasowa pang'ono, petrolso nkuzagwira m'balomo, ma cube apo ndi apo kumaoneka. Tipange bwanji ngati dziko kuti zimenezi sasokoneze ndithu ntchito yathu ya tsiku ntsiku. Nkhani zathu azibambo inu ndi zimenezi. Tiyambe ndi uthenga ochokera kwa ma sponsors athu a Series Enterprise. Tenga ochokera kwa Series Enterprise amene amatipatsira program yone ya The Hot Current pano pa Times Television TTV. Kamuna amenewa amagulitsa katundu wa stationary komanso wa magetsi electrical. Nde tathokoza amenewa chifukwa chotipasira program imeneyi. Tikuyamba nkhani yathu motere kuti kodi kwachitika zotani ku nkhani ya ku Amaryllis Hotel kuti tibwere nayonso mtsiku la lero. Tiyamba ndi amngoni wawo Bayana Chunga. Bayana, pali nkhani ziwiri za nyuwani. Our Yusuf Investment Limited amene ali eni yake Amaryllis Hotel adakata pakaye 5 billion. Adakakasha pakati pa 27 January ndi 6 March adaitenga. Kazi iya ikangati ndalama zikutapidwa adayimisa kaye. Pa Chingereza amati freeze, the accounts were frozen kuti musatengeso ndalamazi tikuchita kaye kafukufuku kuseri. Iwo ndithu adapita ku court kupempha court kuti iyayi liyalole atenge ndalama zawo, business adachita kale alibe cholakwa sakuona vuto yayi ndalama zawo atenga linzochita nazo. Nde tukambirana kuti kodi izi zikubwera mkatikati mwa nkhani zikuyenda bwanji, nkhani zathu zikumayenda bwanji, makhangati tapita kutsogolo khangati ubwere ambuyo. Kazi Anti-Corruption Bureau komanso Malawi Police Services adatusa chikalata tinacho mmanjamu chimene akunena kuti padakali pano iwowa ndi anzawo a FIA ndithu alinazo chidwi nkhani zimenezi mokuti apereka jamati restriction notice
kuti account imene idalandira 90 billion kumene kwatengedwako kaleko 38 kumeneko ayi ndithu asangokhala ngati ayimisa koma afufuze kuti chikuchitika ndi chani. Komanso alonjeza iwowa kuti 5 billion imene yakachidwayo ayisatira kuti kodi adakatenga ndi ndani dayenda bwanji chifukwa kutapa 5 billion cash ambira kudaba kuti adanyamula mutani mabanki amaenda amalankulisana amavomera bwanji kuti cash imeneyi awakatani nayo. Komanso abureau akukamba kuti padakali pano pali ndithu ma investigations amene akuchita involve FI, Malawi Police, Fiscal, komanso fraud section as well as international partners kuti aone kuti kodi zonsezi zikuyenda bwanji, ndipo alonjeza kuti abweranso ndi update mabungwe atatu amenewa. Tiyambire pamene pa mngoni wawo kuti kodi tikukhala ngati tikumakhala ngati nkhani itayisongola kenaka umazatuluka china umadaba kuti kodi ichi chatuluka liti pa nthawi yanji potengera ndi mmene tikuyendera ndi nkhani mukuimva bwanji komanso mungayifotokoze motani? Dzikoli pena pake makhala ngati kuti tili pa stage tiwonena zisuzo ndipo umatipena ukamaona kumati kodi are we serious, do we love this country? Mawu amene watimakonda umabwereza kawiri kuti do we love this country chifukwa munthu amene amakonda dziko lake atamaona zina zimene zikuchitika mdziko muno, I don't think kuti tingamapite kukagona on a peaceful mind bwezi tili dziko lonena kuti kumanena kuti you know what, until something happens. Ndiyambe nkhani imodzimodzi. Choyamba mukudziwa kuti mkulu wa bungwe la Reserve Bank of Malawi amene amayang'aniranso amene ali financial registrar mdziko muno amene amayang'anira nkhani ya mabanki ndi azandalama mdziko muno anayikapo chileso. In fact anapereka upangiri wonena kuti malonda ogulisa hotelo imene yotchedwa Amaryllis mu mzinda wa Blantyre asapitilire. Koma what happened? Kuzinaoneka kuti anthu amene amasogolera pension fund imene anapitilira kupanga ziganizo zimenezo kususana ndi maganizo komanso advice imene upangiro imene anawapasa. Now apapa tikuona kuti khalidwe limene lija likupitilira. Apa ndi mkati mwakufufuza akufufuza ndipo anenakale zonena kuti izi nzokayikisa muzimise. I mean mphamvu muzitenga kuti zopita ukatenga ndalama zimene mukufufuzidwazo ndukazitenga ndikunena kuti andukazitenga cash. Wonder 5 billion is a lot of money. Ndipo pongo tenga 5 billion amayenera kuti ku banki komweko nthawi yomweyo ikhale kuti alert yapitakale ku FIA, yapitakale ku Fiscal Police, yapitakale ku SCB kunoti kuli ndalama account ija. In fact asanatenge ndalama mwinanso kuwayimbira kuti kodi are we clear kuti poti panali zambiri zoyankhula, are we clear kunena kuti this account tithautulusa. Ndipo bungwe la SCB likupanga investigate timva whether the bank in that context anapanga operate within the parameters of the law kapena timva mbali ya banki. Koma kumbali ina ndionera kuti ola inu ya wanda atanena kuti ndalama izozo transaction yanu tazikeneka yapo tikuzifufuza. I don't know kuti mkati mofufuza inu mungapeta ndukatenga ndalama zimenezo zimenezo zikubweresa mafunso ochuluka. Koma poti nkhani yo kwinako atachita determine ndazatha anti-corruption bureau komanso akhotha akulowelerapo faye eni yake apita ukapanga apply kunena kuti afuna ndalama zawo athe umazigwirisa ntchito. Ife kwathu ndikungopempha adindo kuti nkhani msayisewelese. Don't take this matter lightly. Mukaona kuti Amalawi akhala ngati kuti nkhani yawathera sina watere ndipo ululu wake ukungopita pansi. Don't take Malawians for granted. Nonse amene muli maudindo amene mukhuzika ndi nkhani izizi, please tread carefully. Alipo ena amene ankaziona ngati madolo koma they have bent their whole careers, anaononga mbiri yawo yonse. Ndipo alipo ena amene sankalembedwenso ntchito kwina kulikonse chifukwa cha mmene anapangira ziganizo zina ali pa maudindo osiyanasiyana. So inu amene muli maudindo osiyanasiyana mawa limafika, be careful. Undi moto onena kuti uthakuwa chani manja. Pamene Amalawi aliyense akudzuka nkumanena kuti apa ukangata apa pokaikisa. I don't know where you would get the energy nkumanena kuti you still go and advise kapena kupanga ziganizo zimene zitabwereseso anthu maganizo ochuluka ndi mafunso ochuluka. Ambuye Bishop, pena kuti utengeka 1 meter ubanki kumadikira ndithu mafoni amayimbidwa kuseri kapepala kamene wayikaka chankacheki kankachani
because ngatama katenga kashi sikuti imene mapanga sidaliza makompyuta kuchita transfer ndota dalemba cheki kuti tufulani zatenge uka 5 katu to imagine kuti 5 billion kuti adasunga ndama zingati ya banki kuti andama zinyamula. You understand? Chifukwa chake ukawerenga sentence ya ukamba ACB pa nkhani imene akuti 5.497 approximately 5.5 billion was withdrawn in cash from an account from a certain bank. These large cash withdrawals have raised suspicions of money laundering and corruption with which the ACB is actively probing. Too late. At what point do you start chasing this man? After it has been cashed, Kabena Gambwembra on my phone. Who was authorizing? Because you can you go to a bank and just walk away with 5 billion? Ndiabira kuti ndalama zimene zizi 5 billion. Nditi. Chifukwa cha musaiwale kuti governor ana ndalama zimene zija time itsa. Actually, tikaona pa February 20 RBM akuti they ordered our pension chanchaniwa to rescind the 128 billion, which means 5 billion is inside. Yes. Mu February apa kubwera wa February ndibali chimamba ndichi mwenda sokoleza titanize akwamba ni malichi koma mbili tikuonekera apa ngati kuti timambira malichi kena ku February because RBM ikubwera kunena kuti ndalama is 128 billion ziyambe zaimakayi musazikudze zosa kudzika zicha ine ndikuona ngati kudabwera yabwera 5 billion yatuka bwanji ine choyamba tidabe kumene kukuti ataletsa wachitenga bwanji mphamvu munthu kudziwa kuti ndalama zosaletsedwa zija musanje izi zimene zizikalongotola sinamaza kuphika ndewina kuphikabe ungadziwe bwanji kuti zakuphatsa choka ino abusa mudaba nkhani imene sidayambira munda waide ndayambira munda waide so usaje uyu inaka muzaseti mtakuja ichi ndiye pamene papa kuoneka kuti pali phada lambiri amlembe anena kwambiri kuti wina wake apsha manja apa ndipo ngati anthu akuona ngati kuti amalawi ndimane atsikulina kuti pano mmalawi wadekha kwambiri chifukwa chakuti afuna aonetsetse kuti izi ndi zoona kapena zabodza komatu mmalawi ndiovuta kwambiri anafika pa mulingodzo kuti nthawi imene sakuyankhula ani ndinu mukuthamanga kuti tatsekula tikatikati mupita kuti pamene vuto ndi ndani vuto ndiotengayi kapena communication amongst kani mabanki wachifanga ngati reserve bank ikunena kuti ndalama zimene zisatengedwe ma commercial banks aja they operate under the supervision of reserve bank. Communication imene inapita communication imene inapita kuti ndalama zimene zisatengedwe kupeza kuti munthu akazitenga chifukwa uyu mwana kwa ndalama yataona nini mwana makangoyesa naona zikuteka. So that who was supposed to hear what? Who was supposed to stop this? This account is from, you can't access this money. I think I say now 5 billion. Na koma nkwenda vi? Yes. Inu munduza kuti alipo CEO, alipo manager, alipo wankulu wa banki na liyose malamu. Amene sakudziwa za Marales Hotel ndi nkhani imene kuchitika yakudusanditu. Are you telling me kunena kuti olompekesera yokha munthu usungango sunayimve yokhuza ndi Marales Hotel ndipo sungachite olonthumasi olopanga alert ena kunena kuti kunotu afuna atape 5 billion ndiye ndikopa pamawa ndifana kunena kuti mwina kukhala kafukufuku pota kupanga kafukufuku ACB mwina azatuza kuti what happened but under normal circumstances it raises a lot of eyebrows. And bank yokofusa na kulipo kale kofusa ndifanya kuti you know if are we assuming kuti sadafuse kabela basidwa go ahead zimezukudabwisa kuti who was giving a go ahead because I don't think wayana mtabeleka chisanzo apa kuti even mufuna kutenga 1 million even yanu mmadikira kaya apa mafoni kaya janjani you know they want to make you believe that they are asking something before they can give you even if it's your own money. They don't just throw that money to you. Now to imagine kuti ndama imene inakashidwa munthu nkutuluka nkupita nayo ICP mwaza swa yapita ndama ichi akwakuti tifufuze kuti antitiamba kufufuza ndi aenda bwanji what yenga mwene wako ndalama yaenda bwanji so kwanji so pamene popo the one of the money has withdrawn the money. Ask him, how did you withdraw the money? Sometimes if I get in my sometimes we just want to abuse the word investigation.
awayana mwatenga chinthu chanu inuyo ndendize sasa ngokuita nani awayana ola tsiku limodzi mwatenga ndalama zimwe zitenga hawo anapita mbanki mwanga nalimba cheki ichi ana iwetera mpaka investigation mfumu press release mfumu mfumu bena bage timafuna kumalimbisa ngini ya straight ayi sikulimbisatu ndi pamene pamadabwisapo kuti ine umoti ababu mfundo ndiuze kuti pali nkhani yovuta ndithu kuti mpaka na takumwa khofi kuzungulira tete yanganeni pamenepa akuti zinatani ndalama imene aduka bwache tikunena kuti 5 billion malawi kwacha kutuluka mbanki amwene mapamaka banki manager pamakhala wankulu cheni manager ali muno and ngafika so even kuye kujeni RBM you just cash that amount of money chief usafika ku RBM chief all 100 million so zina umachilo lephera mundu koduya mlabaji so now kupitirira nkhani yes pamaza ka ne abagi nkuti abakupitiza nkhani yawo report yawo sadabereke abagi amaina kuti akumane ndi maizamba kuti ibeja dala chingati kadali lolemba ngati nsakulamo ne maizamba awo sadabwere kupakiko chifukwa chokuti akuti ali kuchipatala ku South Africa now acheya apaki adauza dziko la Malawi kuti iya nkhani tika report tikatani tikaperekabe ku nyumba ya malamulo imene atituma kuti tugere chito imene iye yes then pakubwera ano maganizo ena akuti iya report isingapite tidikire azamba na ufunso ndiro kuti malingana ndi nkhani yokaimva azamba adachita meeting yokhuza za malirisi ini 2024 January yes seloi yachitika January 2026 azamba ndi boma la MCP atatuluka mu Oktoba la mucha mu September kodi chilipo chani chimene ayankhula azamba chimene chinapangisa kuti deal iziyenda mpaka pano chimene chikoza kusinthisa apa are we sure we're going to wait for azamba kuti tiziwe kuti ndalama tapasana January 2026 azamba dati chani 2024 auje kapena ndikufuna kapena kusuta chani ndi fact manena kuti amahai ndi fact manena kuti Malawi nthawi zinayi makhala ngati kuti dziko limene tikupanga zisuzo pali mbali ziwiri mbali yoyamba ya maizamba tisachepese involvement ya suspect wina aliyense kapena wina aliyense amene akukhuzika kapena zina lake linachulidwa pa nkhani ya maralesi so sitikunena kuti aya zamba tikuchepesa kapena kuti involvement ya ayenera kuti azabwere azayankhule tizamve kuti kumbali yawo azichite clear zimene zofunikira koma what we are saying amaizamba paokha sadapangise kuti chinthuchi chitheke in January 2026 exactly maka pamene iwo anachoka ndipo ndikupasani chisanzo pamene boma la MCP limachoka mu September chaka chatha cha 2025 anthu ankaimba mafoni ku MRA anthu akupanga zinthu kumene ndipo ngakhala president anayankhulapo kuti ndikudziwa ndauzidwa za usiru ayi nduna zina zidayankhulapo iye tikumva kuti kwakuti amapanga action nthawi yomweyo apolisi tidaona kupita au nyinji ukakondera ku MRA ma procurement processes ngati mukumbukira boma linayimisa zonse ma government agencies umene katundu amafuna kugula ma contract tayamba tayimisa anatenga action ija nchofuna kusamalisa kuti ziganizo zina zimene zinapangidwa ndi boma limene limachoka zisaononge iwo kayendesedwe ka dziko pamene alowa mkati koma panali zikuoneka kuti sopano panali ma transactions ena amene anali exempted exemption imodzi ndamaralesi pamene zina zonse zimayimisidwa zikuoneka kuti somehow imapitabe ndiye yakhoza mamoma awiri under the radar inapezeka kuti yalowa mpaka na panopo so what we are saying is pali mbali imene zidachitika za boma lija and they must explain aina utafotokoze mbali yawo komanso pazilipo zina zimene zachitika panopo under government ina ya DPP nawonso mbali yawo they must be able to report they must be able to account for ziganizo ma decisions onse amene apangidwa during that time so for me ndikuwuzani kunena kuti ndi decision yonena kuti yapangisa wena kuganiza kawiri katatu nkumanena kuti are we sure
kuti kodi nkhani tizayionadi kumapeto kapena tizingoenda motero kapena basi zingothera motero. Zikamaoneka choncho ambuye Bishop kukhanga kuti umafuna kusambirana manja wa kusambira nzawo zikuonesa chani? How are you seeing it? Because mwachitsanzo kuona kwanga report ngati mwina munthu mmodzi wina sadalankhulepo timatha kutulusa but report tikudikira achunga azankhulepo pa nkhani koma amene ankhula nawo atikuza izi achunga akazabwera tikazankkhula nawo adendamu tizaonjezera ku report kucha titankhula ndi achunga zimadankhula ndi achunga taona kuti mwina sizingasinthe kapena zili ndi kuthekera kusintha report imene ndapereka licha netaphatikizirapo pofuta patu panga choncho ambuye Bishop kapena paliwo kuti menanena kuti kadiluka atakaona nzawo kuti adakayamba sana malize koma kali ni isuzi awankhira nsuzi uja koma afuna be apake adzulobe kuti ya isuzi usina nyambite tokha awaso ankafuna kumwana nsuziwo yafika pamene pa komanso choopsa kwambiri nchakuti azambatuluka liti chimene pofuna kufufuza kuti atuluka liti fwa tinamva kuti ku airport anayimitsa ulendo wina kuti musatuluke mulini nkhani yoti mukayankhe ndesi ndikudzoti yapepo kapati kuti paya kuti pompati anadutsa anayimitsidwa tsiku lambalija adutsa kuti anapemba apata adapempha kuti apita kuchipatala okay anapempa so adachita kualuleza kuti apite kuchipatala okay anapempa kukuboma nasi okay I want to raise a point kuti ngati anapempa simungayimitse report kuti simudutsa part of the report for wina kwapempa apita kuchipatala. Number 2 kodi inu anzanga chinu mulaita sukulu za pamwamba mumataka kumakhala virtual meeting kumachuka hayi tufuna technology modi simungauza azamba kuti takhalani kumeneko tiyatsa makamera kuno tikufuseni virtually simungapanga zimezo ndizotheka kodi mwina kuti potale mchipatala mwina abisho ayatobole tabyanga mafuso awawa taimitsa kunoko taima endi kutale konde kwa bwinonso taima ni kumeneko zinatera apa zinatani takati kono nthawi ya covid misonkhano ikuli machitika kupapa kamera kodi imene iyi yakufuta pati kuti takhala kumeneko koma ineyo pepani mudikhulukira palibe chimene ndipindula pamene paniko mmene pali kawina wacha kupeza kuphindwa pamene. Number 2 iyo manena kuti hayi pamene papa akuongeresana atere iyi sigwira chimene sigwira nchakuti pakali pano boma limene kulamulira ndi DPP la MCP date and badila lidapita azamba akadzapangira akadzayikapo mawu awo akuyika chifukwa anali mu government as secretary koma atamaliza kupangira uboti dziwebe kunena kuti padzakhalabe funso kuti chabwino atalakwitsa iniyo mutaona munapanga chani simunayimise kwa chani selo yachitika in January 2026 pali boma lilipo pano pali zomwe ankalakwisa anzano mutalowamo andite tione chronological order yankhani mwina mungu kumbusana msanga kuti tinaenda bwanji nkhani ikunena kuti January 2023 pamene damba nkhani imene value ya amalelisi idali pa 30 billion atayipanga asesi aujen CDH yes uzafika tafikano titamange zafike no November 7 2025 our public service pension trust fund anasaina contract ndi Yusuf Investment Limited kuti agule amalelisi at 128.75 billion 2 days before Malawi Law Society idanena kuti ICP tafufuza nkhani. November 14 2025 Reserve Bank of Malawi idabanga order pension fund to suspend all transaction related to this acquisition 14 November last year. Yimisani zonse 17 November 2025 our trust fund were proceeded with a transaction despite the RBM's order. November 19 2025 Malawi Law Society idabanga trigger no kuti SCB investigate this cell. December 18 2025 SCB found no sufficient evidence the president did not find sufficient evidence to sustain charges of corrupt practices or abuse of office by public officers involved. Kanga na ujina kili yenu mavuto. December 23 2025 the registrar of finance institution by then anali Dr. McDonald Mafuta Amale expressed serious prudential, regulatory and fiduciary concerns regarding the acquisition. February 20 chaka chomwe chinochi amaujeni sobano adanawo apatrichi akuyimisano musagwira zimene izi zonse tayimisa pasapitirire
marriage wina akuso ndili koko nde drama zinalipidwa atu pamenepo mena mayimisa apa ndoti drama zinalipidwa kale 90 billion italipidwa out of the 125 kumene koko ndimene akuti 38 idatengedwa kale akuchifuna kumayifufuza of which 5 iyo imene akachidwa idatengedwa kashi mukuzona zinthuzi ndeti kamafusa kuti kodi guys who is in control, who is in charge, who is calling shots here kuti akanena chinthu anthu akumva akukula mtima akuderera kuti uyu akanena ichi umapitirirabe ndizamba ndekuita ndeti sidikira zamba kuti ayi akabwera mpamene ripoti timalizeos ayano ndiye titutse ripoti no inendo awawa anena bwino ripoti asabereka ripoti yo kumene poseti kunena kuti ripoti kale limene kwamene lalusaku kufika poti wina ako aita baso 5 billion si ripoti so limene nde wanda chiupasanso chidwi chonena kuti mu nthawi imeneyi wamkulu wa Financial Intelligence Authority. Yes. Kumeneko akuoneka kuti amusuntha. Yes. Amusuntha kumasatisa yekhayi. Yes. Ndikatimu kose kasunthidwa. Now, kwesi biso chimozimozi. Yes, mali officers ena again. Now you wonder kuti tikudziwa kuti matransfer amachitika. Koma ine ndaonapo tikumanena kuti uyifuna timusunthe koma chifukwa chonena kuti pali mwina project kapena pali nkhani imene akupanga timsiyekayi mpaka na nkhani itani ite mkatikati mwa nkhani chifukwa FIA they're very involved mu nkhani imeneyi. Exactly. Posuntha leadership ndi top management kuchoka kumene koko ineyo ni mazipasa mafunso kunena kuti kodi ndiye kuti either mwina aboma akuona kuti awawa mwina sakupanga bwino kapena mwina wena amene ali ndi mphamvu yochosanzawo samasangalala mmene awawa malumira. It can be either way. Koma our advice to government is nthawi zina mukamachita shift anthu mu nthawi yokuti is very sensitive ngati iyi mumafunika kumasamala kwambiri. Be very careful chifukwa wina azabwera akuzayamba pa 1 akuzamba pa 0 nkhani ilikale mwamba ili pa stage ka 1920. I think government needs to tread very carefully akamasuntha anthu maka mu nthawi ya ma very high profile key investigations like amene Amalawi awembekezera zotsatira. yeah Pa nthawi imene chipwirikiti chidakachitikabe kumene koko langizo ambuye bishop kwa amene onse apasidwa udindo ofufuza nkhani imeneyi kuti tifike to its logical conclusion end kuti akuluakulu zoona zake ndi izizi likhale lotani pamene Amalawi akudikira mwachidwi ambuye bishop komanso ene ake okwira ntchito mbomawo amene amadulidwa ndalama ya pension imene ikukambidwa apapayi ngati kuti ndi ndalama zopanda eni ache si ndalama zopanda anthu ene ake alipo andamasiye ene ake ndalama zimezizi akuyang'ana ndalama zawo kuti anthu akudoda ndalama zathu zimene takati kudulidwa poti tikazapo mantchito zati pinduli akuzidoda papa ukuyena kuyimisa ena akutenga uko anthu akanchikhulupirira wapepicho langizo nalisunga kale mu mtima wangamu lisweni ngati anthu akuganiza kuti akhozomenya masamu pa nkhani iyi sigwira iyi muli mgogo wina wake ali kumudzi sanandiya ndalama ka pension amapita sankhedwa mafoni akuzunzika akudya chitedze koma ntchito anagwira pali munthu wina wake afuna ati ndalama imene angoyiseweretsa kapena kuti akhale chete pali mizimu apa ya anthu ndalama zimene zindi za mizimu izi zimene agogo athu kuborero anagwira ntchito ngati wa polisi ndalama zawo ndi zimenezi anthu aja kuti ande ndalama makhala ntchito osati yamasewera ndalama zimene sizimene mangotuluka ngati chimanga chokazinga pamene munthu wogwira ntchito kuti atuluka amene ya pension amazunzika ineyo ngati musa ndikupepera kale ndalomaka ndikupepera anthu ondiuza kuti ndalama kasizikutuluka pamene wina ndalama ziwangozi zikukhala ngati zangotuluka ndalama izizi wina wake pena pake apeza nazo mavuto izizi wina akazira titangoimenya chonchi apa tikatimanya chonchi uyu titseka uyu mukozotseka pakama pa wina aliyense amene mungaganize ngati mukuganiza kutseka kuti pali china chake koma simudzatseka pakama pa chilungamo cha Mulungu. Nkhani imene iyi pavute pasavute wina wake pena pake chilungamo chiziwika ndiye langizo langa ndilakuti ngati nkotheka kuti nkhani mutulutse report itulutseni lola aliyense a president ananena kuti salola kutchingira munthu wina aliyense report tutsani kaya iniyo muchiro zoti amene apezeka amene moyo kandi nduna ya boma kandi ndani koma ngati wapezeka analakwitsa a president akangoti yatuka report ndikumuchotsa uscore a mark on that and zimezo zoboma liziziwa kunena kuti mayeso aboma ilili ndi mid term ndi
midterm itu ya malelisi itu ndipo akulemba midterm mo imene iyi ngati sangakonze tidziwa kuti ali serious kapena sali serious 4% mulemba kuti mutipatse ndikakhale ku boarding 50,000 zikajera konko iwe people are biology mpaka na 4 chichewa mpaka na page mpaka na 27 so maiso awawa anzathu amene wawa adziwe kunena kuti akoza kuti ayazamba abwere playing games will not work on this will not actually pali accusation kuti azamba adatenga zindalama zinkuzisunga ngati ndalama zakunja akuti amakasaka ku nyumba kwawo komanso agwira galimoto itanyamula chimanga cha azamba chikupita ku Zambia kuti chikutulusa muchimangamo abisamo ndalama ndazipeza ndetimva ati fotokozera angoni wawo titseke nkhani ai Malawi yes ayamba ndithu nkhani yabwino yonena kuti tikambesana kuboma maka kwa asogoleri kunena kuti mmene mutayendesere nkhani imene ya marriages zipereka chikhulupiriro kwa Malawi kuti muli serious kapena zipereka chiopsezo ndi nkhawa kuti simuli serious number 1 number 2 mmene mutachitire nkhani ya marriages zipangisa kuti anthu ena amene ala akatangale ndipo kudya kwawo pa taundi kamaona akuyendesa zimakamera zikulu makhala katangale apanga mantha ndipo aganiza kawiri katatu kapena anena kuti ndipampunga titha kumadya zonsezo zitengera mmene inuyo aboma mutayichitira handle. So Mr. President, this at this moment stops with you. Yes. Ifeyo panopo tufuna tidalire inu chifukwa inu you came out clear kunena kuti simunabwera kusapanga masewera ndipo munachita kunena mawu bwereza kunena kuti isinthawi ya phwando magwisa ntchito mawu achingelezi kuti it's not time for feasting sinthawi yokuti Amalawi tizingodya chuma cha Amalawi ayi so zimene zichenjera rhetoric nzoyankhula koma action tiona pa nkhani ya marriages. Mugonera the hot current lelo ndi resurrection Sunday pa 5 April 2026 tionera utenga uchokera kwa ma proud sponsors athu tikachoka kumeneko tipitirire nkhani zathu mprogram yathu ya lero khalani pompo. Takulandirani pamene tupitirira ndi program yathu ya the hot current lelo la Mulungu pa 5 April 2026 resurrection Sunday. Nkhani yachiwiri ndi nkhani imene a president adalankhula pa 2 April 2026 mmene amalumbiritsa mkulu watsopano wa bungwe la National Intelligence Services amene wandi Major General Blaise George Sayenda adauza asayenda kuti asayenda mwakhala pamenepo kuti muzindipasa ineyo intero ndiye kuti afufuze zimene zikuchitika mdziko muno. Iwo wandithu amauza apulewa kuti kwakuti kuchita zakuti kwakuti kuchita zakuti nakuti zimenezo mukamandiuza zosokoneza muzindisokoneza soka pangidwe ka ziganizo kanga ndi muzindiuza zolondola ndana zapitiliza kuti padali nzanu pamenepo iwo wali a president mbuyo adali wokula mtima ata amauza anthu ena osakamuza ati ananga intero ya uta body ya magezi kwenda banja amati atiyeni uko ine ndimayankhula ndi apule okhaokha ndakuti adamuthamangisa nzanu wayankhula zachambazo ndakuti inuyo muzipezeka soti mukwauza anthu enawo usangokhala kuti royalty yanu ili kwa apule basi auzenenaso intero imene mukuyipeza komanso adanenaso pamene papaso zijakhala kunena zija kuti amene akuchita zosakasa iwo ali nayo chidwi komanso amene auze zosokoneza agwira nayo ntchito. So anthu a Mulungu tafikanso pamene tikumaliza ya malelisi imenenso ikubwere ripoti imene iwo wadalankhulaso mchikalata chimene adalemba ku mtundu wa Malawi kuti sabakira munthu kumene ku intero ikwene yambire kumene kuku asayenda kwambiri bwana Major General intero ya amarelisi ipite pa tebulo pa apule ayione kuti amarelisi kodi akwapinda ndindana wauza zona ndindana ngati pali mayina akhale nawo mwapase mayina kuti sa uyu khanga takufuna umayichola uyu ngoma uyu adanyambitako 5 yakachida tuka icha ila idampesa chifosi beja ine ndithu I'm convinced kuti panali anthu ena akamaziwa zimene amachita timanga kugunda ineso ntimanga kugunda kuti iyi 5 billion sidangotuluka mangosi it's coordinated. I'm yet to be proven otherwise.
angoniwa apule ayankhula yes zoapasa information yolondola kuti azipanga ziganizo zolondola choyamba ndinaonera ndithu mwambo useuja mwachidwi choyamba tiyamikire kuti mtsogoleri wa dziko wabwera pambalambanda kunena kuti ziganizo zimene timapanga kapena ndimapanga kati mtsogoleri wa dziko ndimatengeranso zimene ndikuuzidwa chimodzi chimene ndaphunzira chimenecho ndiye inuyo mukamandiuza zinthu zolakwika shuwa mbambadi ukundizilakwisa zinthu so chonde ndikupempheni asayenda chonde tamandiuzani zinthu zolondola na imeneyo ndi admission yonena kuti president kuti akhale wabwino tikuonanso involvement ya anthu ena amene amamuzungulira amene amayenera kuti nawonso amuthandize kuti akhale president wabwino moti ndipemphenso kunena kuti ndi chifukwa chake even mtsogoleriyo akamayika anthu maudindo ngati amenewo amayenera kusamala kwambiri chifukwa kungophonya pa National Intelligence Service appointment director ndiye kuti uli mmazi kati president so I'm sure kuti apanga background check for president ananena kuti anadziwana nawo kale so I'm sure ndipo ife tipemphe asayenda kuti chonde don't let the president down komanso don't let this country down choyamba chachiwiri takhala tikumamva ndithu kuti akumalawi kuno kumakhala maboza kwambiri ku state house anthu amakanamiza mtsogoleri anthu amakanena zinthu kumakhala ndithu zambi zongofuna kuthana basi ifeyo we pray kuti udindo umenewo asayenda athandiza kupanga sift truth from fiction kapena kuti izo zimene zili zongopeka zamajelasi ndi icho chimene chili chilungamo ndipo nkamaona chilungamocho musamaone nkhope chonde komanso ananena kunena kuti pamene mukutumikira ine musayiwale kunena kuti mukutumikiranso mabungwe ena onse aboma anthu ena onse aboma amene angafune information imeneyoyo sisungotenga information iyo kuti a president ananena kuti zigawa ndongogawa wina aliyense kodi walandirako ripoti iwo iyayi koma kuti mwene wake amene akufuna kuti mumpwetekere ati yonso ndikuuza kuti a president anatero koma kamba za relevant kumene kuli relevant perekani report ineyo ndimafuna ndipemphe asayenda udindo umenewo anzanu analiponso inunso mulungu walola kuti mukhalepo tipemphe chonde during your time can you bring sanity to intelligence work in this country intelligence samakhale yothana ndi anthu opposition intelligence samangokhala yofuna kuthana mchipani intelligence izikhala constructive in nature kuti zimthandiza mtsogoleri kuti apange ziganizo zoyenerera moving the country forward nditero ayamba bwino kuti angoni wawo kuti intero abwana usangoti ndine wa intelligence koma iweso uziwakena kali konse abwana kumangonena maboza kuti nde intero iyayi gossip is not intero tukamba za intelligence nziko munomo kuti kumakatenga zinthu zofunikira kuti president akazimva zinthu zimenezo zimuthandizira kupanga ziganizo zokuti amalawa aziti munthu suyu adalira anthu ngati achina sayendawa ambuye bishop kusinja kwa mphamvu kwambiri intelligence imene timayidziwira kumalawi kwathu kuno timangodziwa kuti ukamayenda ukamayankhula zinthu ase samalatu akumvera akakupereka pamene intelligence anthuwa azidziwa kunena kuti kumalawi kuno kapena kuno kwa Africa timakhala ndi political government imene chimene chimapangitsa kuti boma lipitirire ndi ntchito za president ndi chipani chija so intelligence izithandiza kuti chimene anthu akufuna kudzikoko afuna chani kodi zimene tikhoza kuyimitsa kuti anthu asapange mwaitsanzo amakazambangamba za maini kuti chisawa chili kumaini kichija tiyang'ane kumene kudzatifa zimene zikhoza kutukula Malawi so intelligence yang'ane kwa madanda ulaso even imene amalumbirisa kuti kumining kuchitika chisawa yoti ino asayenda tangana anthu akuba ndithu chuma cha dziko linozi kumwangotenga anthu amabwera ngati ma investors kodi kumining kutatu kuti akhala kuti alayang'anako ndi chidwe anthu sangamagulitse chimangatu chimanga chotaje tindi maminerals ali kudziko kuli ndrama zambiri kobasi anthu sangamagulitse anzathu kodi maiko athu ku Zimbabwe South Africa akugula ndi chani kwambiri ndi maminerals
so ife kwathu kuna ndi madzifunso kwani kunoko mulungu anati mana basi iya ndete amva kuti tinayo migodi yambiri akutero koma anthu angobwera mazango tibera so intelligence yangane zinthu zimene zikhoza kutukula dziko la Malawi kuti titaletsa ichi ndikuyika ndondomeko zabwino abwana a president pali chisomo ichi chimene chatuluka chimene anthu akuona koma tikatseka baba tikhoza pesa kuti ndi about $100 million titabanga izi ndi intelligence yabwino now tayankhulire no asayendawo mwina sanga auze iwo apule akauza ano apulewo ndazipanga pa makhanthu ena waza apule uyu ndamene akuti isokoneza pena kuchedwa kunchosa munthu unkakamira munthu mpano akagwa nayo khucha uko kuti uyu tinakuuza kuti akakugwetsa uyu wankakamira mpano akagwa nayo apule wanu aziyenda bwanji fast akazindikira kuti uyoyo ni mphwekwa kuphatikizapo even wapereka iteroyo akamuona sotayi weso ndepa anja kuchosa osanyengerera vuto limene lili mziko muno ndetili nalo a Trump akumupaka mapeyala pa mu bondi uyu mwabwino koma kunchosatu uya palibe munthu wabwino koma kunchosa kufufuza akupeza kuti mafailo achukawa Epstein file kadaendesa bwanji kaya ndi ati kupasa ntchito ina ku private sector amutengera deputy wache kumuyika acting attorney general ku America posafuna kutengera kuti kaya ndima kukonda bwanji koma pamene waphuluza kuti zimene wapangazi zasokoneza kagwido ka ntchito aisepe pase ndisana wanjire ndimakukonda koma zipita sutithandiza zimene ufuna tipange chief angone wa mwamsana umphawi umene tili nawo ku Malawi ndi manena kuti winawu ngochita upanga tokha ofuna pamene mmakamba nkhani ama minerals fa anakambapo ndithu zimene za president ndimazifunsa kuti kodi ambuye polenga basi mnangoti ku Zambia kutike kopa basi ukukopa peoti uku Tanzania tapase uranium ndi zina zoterozo ku Mozambique tapase then ku Malawi ngwambasa umpapa kuti kusipa like Malawi na ukapasani chambo abala basi akhala basi anatumpa nkhani ndolera kuti pali anthu amene timawacha kuti asogolere amene zimene anena president anaziziwa kale koma they've made a decision, a very selfish decision, kuti iwo azipanga benefit at a personal level and kuti benefit manager isachite trickle down ku dziko lino mpaka kufikira wina aliyense moti ndikuuzani pali ma district omvesa chisoni koma kumeneko kuli nyala ya mitengo apa makatenga kumeneko ndikumalemera nayo koma ndithu eni yake andalimero ali kumphawi so tikunena kuti inuyo a intelligence anthu samangobwera kunja ndikuyamba kukumba miyala wanziko muno ngati mulibe sizimatheka amayamba tima meeting m'mahotelo omu amayamba tima phone call amayamba tima chani iniyo muli kuti mugona ndikalephera kumuona munthu akusefe kukatenga mwana kutusaso mapita nawo ndipo amakhala kuti kumene pachandi to aimara ena akwadziwa immigration akwadziwa amakhala kuti akuzembesa bwanji pofikira mpaka na miyala kumatuluka mdziko muno ndikumatinamiza mpaka siku la lero kuti masampo mpaka liti so ifeyo we are hoping kunena kuti asayenda ndi timu yanu chonde tisamveso anthu akuti doda pa nkhani ya miyala ndipo potati muganizire even zimene tikudandaula za mafuta ndi zina zoteroza takhala kuti chumachi tikuchikusa bwino ndikuchikuisa ntchito bwino ine I believe umphawi wathu umene umativuta ngati nsikizi utachoka umphawi wathu umene umativuta ngati nsikizi utakutha titakhala kuti tikugwisa bwino ntchito chuma cha dziko lino koma choyamba tichiteteze usati anthu azingotibera ndithu miyala yathu ya mtengo wapatali asayenda muli ndi ntchito yayikulu yowauza apule zenizeni azipanga ziganizo zothandiza dziko la Malawi apo apule chosani osanyengerera yayi you don't owe anyone explanation amene akupanga zopoira out tili mbali yanu tupitirira ndi program yathu ya the hot current pano tupita ku nkhani yathu ya mafuta anthu a mulungu kuli mabomba amene akugwa ndipo a Trump pena malemba zinthu alemba ina akipompa nopa mawerenga akuchita kutukana a president akutukana ndithu kuti chabwino ngani ndiyo kuti dziko la America ndi dziko la Israeli lili pa nkhondo ndi dziko la Iran ku Iraniko kumachoka mafuta ambiri amene timagwirisa pa dziko lapansi kuphatikizapo dziko la Malawi kuli kadera kena kumene kwa kuti ka Strait of Hormuz katchuka kwambiri mokuti pano pa anthu uyaya atumbuka mpaka loperekana mali yathu kuti ndi changu kwambiri timafuna zitrend Hormuz Msiska izi
tinaziona nkhondo itangoyamba chifukwa chokuti amanena kuti timakhala ngati dziko limodzi, we global village. Taona mitengo ya mafuta ikukwera, timadziwa ndithu ifeyo. Titamana mizira ngati kuti timakanga sitikuona, koma timaziwa kuti ngati mafuta awa akukwera kumene machokera. There is no way anga machimbe kuno. Si athu. Adula ndithu. So zodulazo timadziwa. Komanso kuti nkhondoyi yachita disrupt supply chain tudziwa zimenezo. Zoti avuta tikudziwa ndithu. Zoti tibwere pano tiziuzana zimenezo si nkhani iso pano. But you can't have a press briefing kumauza atu akulu kunja kuno kuli nkhondo lero. 30 days later. Imenezo imngabwero mazatuza kuti kunja kuli nkhondo tudziwa. Zoti mafuta adula tudziwa. Zoti aso tudziwa. Tufuna kumauzana pano tikatuluka kuti kodi zimene tikupanga kuti mafuta awazipezeka. Ndijani zimene tufuna tiziuzana pano. You can't come out and tell us the obvious. Come on guys. We are busy people. Now the question is, tikumata kuona kuti petrol wasowa, pena diesel kanga tiwasowa, magiwa anja kubwera. Tipange bwanji ifa nkhondoyi ikupitirirabe. Mendane ne amuja a Trump akuchita kukalipira kuti segulani. Mwakanda kutsegula kumene kwako mabomba avumbwa mabomba pano pachita kunena kuti ndipulisa kumene masungira mafuta. Chifukwa yoti mina iwo ali nkotenga kwina. Ife kumene tikudalirapo akuchita kunena kuti mabomba zigwa ngati mvula yakapesi. Titani anthu a Mulungu mmene mwabwerera pano pate tithandizane asayenda asali okhaya. Tithandizane. Tigwere mtengo wanji ambuye Bishop. Mundikhulukira ndiyambire ponena kuti ndipite m'Bible. Galatia chapter 6 verse number 7. Akuti musamana mizana Mulungu sanyozeka. Chimene munthu amafesa nchimene amatuta. Kunoku ku Malawi tikadzako siya ndale zomaganiza kuti mawa silifika. Mavuto amene tikumana oka sadzakhala akulu ngati ngati kwaonerapo. Pajatu musayiwale kuti tidauzidwa ife kuti nkhondo ya ku Iraq singathandiziro ndi mafuta asowe. Ndipo ma press briefing adanena kuti sizingati akundaba amene osanamizira nkhondo. Mawa lafika. Nkhondo yomweje atibwerera ifeyo. Achikondi tsopano. Mutipeseza chinthu choti tachikonda zinachitikira tuzija. Ndi mafuna ndingoonena kuti kale phunziro kuti mafuta amene akoza kugera wina aliyense chifukwa ufuna china usamathamange kuyankhula chifukwa panopa ino mwenda blanta munomo mafuta palibe pena pali petrol akuvuta diesel ali ngambwingambwe diesel so ngambwingambwe ine okumenda enda ine mazuza kuti diesel alipo ine kunyumba kwanga ndathira lero chabwino wochita tayangano sampeza chabwino so titani ndibona ngati choyamba tinakadziwiratu nthawi yomweja ndindana mwachidule kwambiri kuti tikumana ndi mafuta awo komanso mukabveka mpekesetu mkhokwezo woseza mafuta akula kuti kamayankhula zinthu zoti mawa limafika tiziganizira ife mafuta pano tagula ngambwinga simudzaonanso vuto limene la Malawi tathana nalo lero Malawi ali pa Q imeneja ndimene tinayinenaja kuti iyi ndiyo ipa kwambiri tingatati tizikonzekera zinthu mafuta awa watu si mafuta otabwera ngati cyclone ndeti tani kumene magula mafuta kuli nkhondo wambe Bishop simukumva pati simukumva pati kumene timagula mafuta kuli nkhondo ndi mafuta tikateka kuti magula mafuta onse kumeneko 20% ya mafuta apadziko lapasi amachoka ku Street of Hormuz timagula majiranga 20% ya mafuta apadziko lapasi 8 timagula kuti koma nkhondo itathalero mafuta apezeka ngati ndimene kuti ndalama tili nazo chifukwa nkhondo kakoza sokhaka excuses kuti makobira ativuta forex paja batichezabe ndi mafuta nkhondo kako tapeza ka explanation akulu kunja kuno kuli nkhondo nokhamukuona simukuyiona nkhondo kodi nkhondo itangoti yathama watetsa usiku alero gaso akhalapo famba amene ajana koza forex tilinayo woti ikungodikira nkhondo ikoma ndalama zilipo moti takonesana kuti inu ndalama izi tilinazo koma nkhondo yachita disrupt kapena so kangubwera so excuse kena ni nkhani imene but while we are on a right moment tikamba zensisi angoniwa what should we be doing now because izizi tikaziyang'anira believe you me pang'ono ndi pang'ono anthu amayankhula because nthawi imene timakhani mtsogoleri ni nthawi ya mavuto pamene mtsogoleri amaoneka kuti tidasankha munthu amene pamavuto akutionesa kuti timanena kuti ngakhale tikulira maliro anthu ena makagula coffee sikuti amene aja kufuna munthu uja kuti apite kuti even though tonse tikulira but some people must be taking a leading role and making sure that we're making decisions decent tikutani panopa kuti a Trump wakaoneka sanamalize ndanzawo Netanyahu
tiziyang'ana kwina kuti kumene tikhoza kupeza mafuta kuti safike kuti dziko la ima tilibiretu olugasolo pang'ono. Ankhwenda vivi ine ndikuona ngati mavuto a Malawi pa nkhani ya mafuta alipo angapo, si vuto limodzi sinkhondo kai sikusowa kukai. Tivomere kuti choyambirira mdziko muno takhala timadandaula kuti tilibe forex, tilibe ndalama zokuti tigulire mafutawo. So olo mafuta atakhala kuti alipo nkhani ndione kuti ndalama tilinayo yogulira mafutawo, so vuto loyamba ndi limenelo. Andi vuto limene lolo mutha kumalimbana nalo ndi kumapeza ma solutions even nkhondo ya ku Hormuz ili nkati. Nkhani imene yoyo you don't have to sleep, you don't have to wait for Trump. Mutha kumapanga nditu zimene mungapangezo ngati asogolere kuti tikhale ready kunena kuti tatikhala kuti supply yabwerera ndiye kuti ifeyo ndalama tilinazo zokwanira zoti tagula mafuta. Choyamba. Chachiwiri tikambe nkhani ya availability kapena kuti kupezeka sumana kwa mafutawo. Kumene koko tivomere kunena kuti pali supply chain disruption kapena kuti mmene mafuta amafikira kuno ku Malawi palidi ndithu pena ndi pena pamene pasokonekera chifukwa cha nkhondo imeneyi. Zimene zija tikuvomera. Koma pali chinthu chachitatu chimene chili pa nkhanichi ndiye ndale zimene boma must clearly manage. Ndi fotokoza ndale zake zikuyenda bwanji. Mukumbukira kuti boma linauza Malawi kuti tikweza mafuta ndicho linga chonera kuti mafutawo azipezeka, which means panopo understanding ya Malawi ndionena kuti nkhondo itangoti yatamawa, nkhondo itangoti yatha mafuta amba kuyenda kunobwino pa dziko lapansi. Chimene chitakhale nchona kuti mafuta aja azipezeka ngambingambwi chifukwa chonena kuti mtengo munakweza and munakwisa ntchito chifukwa chimene chija ngati justification ya kuti mukwezere kuti mafuta azipezeka. Na pamene pacha ngati mudango yankhula sooner or later it will come to bite government. Chinthu china ine ndakapempha ndithu kuti ngati dziko nthawi zina zinthu ngati zizi zikamachitika tisamazikoke mu nthawi zonse mu maso andale. Tinkanena zimene zinthawi MCP tinkanena kuti pali mbali ina ya nkhani ya mafuta imene tikuona ngati kuti it's not even about MCP, it's about us as a country. Tipeze a sustainable solution to mafuta athu a energy, mafuta athu amaza mafuta. Chifukwa mafuta amenewo amatikhuza mzambiri mchuma chathu. The economy gets affected in so many ways. So ndikuona ngati kuti mutati muone mene MCP anajamira ndi nkhani imene akunika kuti akukondwa kwambiri kuti nanuso makumana ndi nkhondo makumana nazo ndi ya Russia ndi Ukraine don't use as an excuse. So you see mpaka anamiwa pamene timacheza nawo mprogram ya kulinji ya pawere yathu ya Times anasaka mbapo zonena kuti zilipo ziganizo zina zimene Malawi Congress Party ali mboma anapanga zokhuzana ndi mafuta zimene ATPP simuti mnakazi nyoza anakamba chisanzo cha G2G government to government ananena kuti fundo ngati manager ndiyofuna kuti musamale nayo mnakatha kuipanga kuichita pesu kuti kodi itathandiza motani chifukwa open tender pamakhala madobadoba ndipo pali anthu onena kuti trust me amapanga ukathyali pa nkhani imeneyi. Now as a country titati tiziunika nkhani ya mafuta from that perspective yonena kuti DPP wali apo, MCP wali apo, UTM wali apo. Ndimanena kuti as a country let's find a solution to this. Koma zimachuluka ndale kwambiri kukakizirana. At the end of the day wofutika ndifa Malawi. At the end of the day wofutika ndifa Malawi. Ambuye Bishop muli ndi 1 minute. Zathu amene amapereka information kwa akuluakulu adzina na chilungamo chachili chonse chikuchitika ndi chilungamo chikapita padzikhala changu kupereka kupanga ma decisions zikhoza kuthandiza basi ndamaliza pamene. Amenewa ndi ambuye Bishop Chimwemwe Chafumuka amene tinali nawo program yathu ya lero. Ndathokoza ambuye Bishop. Mbali zawo ko tinali ndi ngoni wawo Bayana Chunga, ndathokoza uchunga. Mbali zakuno munali ndi ine ndevu zamwayi nkhwenda mnono nkhwenda mvivi Wonder Msiska. Kuthokoza nonse kuti tinali limodzi pa Resurrection Sunday. Nkhani zathu zidali zitatu kuti kodi kwa malelisi ku twist and turns yupitirira ndithu. Komanso President apempha kuti ndipase information yolondola kuti ndizipanga ziganizo zolondola. He may have been speaking to Major General Sayenda, but this message should resonate kwa wina aliyense kuti a person right information for him to make informed decisions. Yomalizira nkhondo ikutikhuza kuno mafuta akusowa
kuti nkhani ndi nkhondo yokhayo kapena ndalamaso tilibe, tipange bwanji kuti kuyang'ana kuti ngati kuma alternatives kuti tikamabwera kulankhula ndi anthu tizibweresa ma solutions osauza anthu zimene akuziwa kale, koma kuti tikupanga izi cholinga chokuti tithane ndi vuto lakuti. Pamenepo ndi pa mtsiriziro pa program yathu ya lero ya The Hot Current. Mwakoma nonse and goodbye.